Ce 12 janvier 2025, jour dominical, jour du baptême de notre Seigneur Jésus-Christ, suivant le calendrier liturgique catholique. Nous sommes réunis autour du psaume 104 pour louer le Seigneur. C'est un psaume de la création, donc que l'univers tout entier loue son Créateur. Le psaume 104 est un poème de la création. Il reflète l'univers, autrement dit tout ce qui existe. Ce poème retrace en quelque sorte le récit de la Genèse, en particulier le chapitre 1 dans ses grandes lignes. Il parle de l'œuvre créatrice de l'Éternel Dieu, œuvre qui continue à se réaliser par le travail de ces créatures humaines. Heureuse ou simple coïncidence avec le récit de la création, ce poème est structuré en 7 strophes à l'image de l'œuvre de la création qui s'est faite en 7 jours. Cependant, chaque strophe ne correspond pas nécessairement à une journée précise de la création. Mais, à ne pas s'en douter, il existe une connotation certaine. Il est vrai que dans ce rapprochement, la formation de l'homme n'est pas spécialement racontée dans le psaume. Néanmoins, c'est bien l'homme qui occupe la place centrale, lui qui reconnaît la splendeur et la magnificence de son Créateur, ce qui lui vaut de le louer de tout son être, sa vie durant. Pour une présentation succincte du poème, essayons de le résumer. Les 4 premiers versets nous font état de Yahvé Dieu dans sa haute demeure. Et le texte parallèle est Genèse 1, le verset 3, puis les versets 7 et 8. Les versets 5 à 18 nous font état de l'apparition des continents. Texte parallèle, Genèse 1, les versets 9 à 13. Les versets 19 à 23 nous parlent de la succession des jours et des nuits. Texte parallèle, Genèse 1, les versets 14 à 19. Les versets 24 à 30 nous décrivent que toute la création vive dans la bonté de son Créateur. Texte parallèle, Genèse 1, les versets 20 à 31. Enfin, les versets 31 à 35 nous présentent que Yahvé soit glorifié et que puisse se réjouir, et que Yahvé, bien sûr, puisse se réjouir en ses œuvres. Alors, quelle pensée pouvons-nous avoir de ce poème? Merveilleux poème de la création. Eh bien, la louange sied aux hommes droits, comme cela nous est dit au psaume 33, le verset 1. Dieu est créateur et prend soin de tous les détails des œuvres de la terre. En contemplant l'univers, enfant de Dieu que je suis, je dois me sentir rempli d'admiration et d'optimisme, car tout vient de Dieu. Et j'ai aussi ma partition à jouer pour rendre ce monde doux et bienséant. Alors, une fois que nous avons exploré le message de ce psaume, nous allons maintenant le prier avec les paroles de la Bible Louis II. Mon âme bénit l'Éternel. Éternel, mon Dieu, tu es infiniment grand. Tu es revêtu d'éclat et de magnificence. Il s'enveloppe de lumière comme d'un manteau. Il étend les cieux comme un pavillon. Il forme avec les eaux le faîte de sa demeure. Il prend les nuées pour son char. Il s'avance sur les ailes du vent.
Il fait des vents ses messagers, des flammes de feu ses serviteurs. Il a établi la terre sur ses fondements. Elle ne sera jamais ébranlée. Tu l'avais couverte de l'abîme comme d'un vêtement. Les eaux s'arrêtaient sur les montagnes. Elles ont fui devant ta menace. Elles se sont précipitées à la voix de ton tonnerre. Des montagnes se sont élevées, des vallées se sont abaissées, au lieu que tu leur avais fixé. Tu as posé une limite que les eaux ne doivent point franchir, afin qu'elles ne reviennent plus couvrir la terre. Il conduit les sources dans des torrents qui coulent entre les montagnes. Elles abreuvent tous les animaux des champs. Les ânes sauvages y étanchent leur soif. Les oiseaux du ciel habitent sur leurs bords et font résonner leur voix parmi les rameaux. De sa haute demeure, il arrose les montagnes. La terre est rassasiée du fruit de tes œuvres. Il fait germer l'herbe pour le bétail et les plantes pour les besoins de l'homme, afin que la terre produise de la nourriture, le vin qui réjouit le cœur de l'homme, et fait plus que l'huile resplendir son visage, et le pain qui soutient le cœur de l'homme. Les arbres de l'Éternel se rassasient, les cèdres du Liban qu'il a plantés. C'est là que les oiseaux font leur nid. La cigogne a sa demeure dans les cyprès. Les montagnes élevées sont pour les boucs sauvages. Les rochers servent de retraite aux damans. Il a fait la lune pour marquer les temps. Le soleil sait quand il doit se coucher. Tu amènes les ténèbres et il est nuit. Alors tous les animaux des forêts sont en mouvement. Les lionceaux rugissent après la proie et demandent à Dieu leur nourriture. Le soleil se lève, il se retire et se couche dans leur tanière. L'homme sort pour se rendre à son ouvrage et à son travail jusqu'au soir. Que tes œuvres sont en grand nombre, ô Éternel. Tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est remplie de tes biens. Voici la grande et vaste mer. Là se meuvent sans nombre des animaux petits et grands. Là se promènent les navires. Et c'est Léviathan que tu as formé pour se jouer dans les flots. Tous ces animaux espèrent en toi, pour que tu leur donnes la nourriture en son temps. Tu la leur donnes et ils la recueillent. Tu ouvres ta main et il se rassasie des biens. Tu caches ta face, ils sont tremblants. Tu leur retires le souffle, ils expirent et retournent dans leur poussière. Tu envoies ton souffle, ils sont créés et tu renouvelles la face de la terre. Que la gloire de l'Éternel subsiste à jamais. Que l'Éternel se réjouisse de ses œuvres. Il regarde la terre et elle tremble. Il touche les montagnes et elles sont fumantes. Je chanterai l'Éternel tant que je vivrai. Je célébrerai mon Dieu tant que j'existerai. Que mes paroles lui soient agréables. Je veux me réjouir en l'Éternel. Que les pécheurs disparaissent de la terre et que les méchants ne soient plus. Mon âme bénit l'Éternel. Loué sois-tu, Seigneur. Nous pouvons prier ce psaume de la création avec nos propres mots, tenant compte de notre situation personnelle, des circonstances, pour que la prière soit plus pénétrante. Que Dieu soit loué. Dans le nom de Jésus-Christ. Amen.